Hello, Hi, Father. pagkanta kayo. Eucharistia, dangdangay. Eucharistia, anasantuan, taraon, bibiyagyan ay langitan. Sagot ka, ti Diyos sa laing daklan, sakramento ama kay salakan. Eucharistia na santuan, taraon tayo na Diyosan. Dangdang ay sidong ilaw, kinsinalidong maay, kasyan ni Maria yaman to, ken Jesus sa tulog to'y. Eucharistia, panagyaman, iti panahon ti Diyos sa di mabilang, parikot wenno liday intay iraman, italek tayo ti biyagken basang bayan. Eucharistia na santuan, taraon tayo no Diyosan. Dangdang ay sinong ingay, insinalidong maay, kasken ni Maria yaman to'y, ken Jesus sa tulog to'y. Eucharistia, intay ramakan, sakripisyo ni Jesus makay salakan, ipapatay na ken panagugan, dagiti basbasol tay inda pinakawan. Eucharistia na santuan, taraon tayo no Diyosan. Dangdang ay sinong ingay, insinalidong maay, kasken ni Maria yaman to, ken Jesus sa tulog to'y. Dangdang ay sinong ingay, insinalidong maay, kasken ni Maria yaman to, ken Jesus sa tulog to'y. Kasken ni Maria yaman to, ken Jesus sa tulog to'y, ken Jesus sa tulog to'y. Thank you and God bless. God bless you, Father. Cheers.